Dyma Manon Mathias yn cynnig crynodeb o newyddion yn Ffrainc, 14 o Chwefror 2014. Dros y diwrnodau diwethaf, rwy wedi bod yn darllen y newyddion yn Ffrainc, gan ganolbwyntio'n bennaf ar 2 brif papur dyddiol safonol Ffrainc, Le Monde a Le Figaro. Papur ceidwadol yw Le Figaro a sefydlwyd yn 1826. Gogwydd adran chwith sosialaidd rhyddfrydol sydd gan Le Monde. Prif stori'r wythnos hon yn yr holl bapurau newydd oedd ymweliad ar arlywydd o Lond a'r Unol Daleithiau. Byddaf yn canolbwyntio ar 2 bwnc llosg o fewn perthynas y 2 wlad a'i gilydd. Yn gyntaf, mater dadleuol y CIA yn gwrando ar sgyrsiau yn Ffrainc, ac yn ail, perthynas Ffrainc a'r Unol Daleithiau o fewn byd digidol y we. Wedi hyn, byddaf yn sôn am drafferthion diweddar y papur newydd adran chwith bydbachFfrainc, cyn gorffen trwy sôn yn fyr am agwedd y papurau tuag at faterion yn Prydain, yn benodol referendwm yr Alban. Ar y 10 o Chwefror, dechreuodd François Hollande ar ei ymweliad ar Unol Daleithiau. Dyma'r ymweliad cyntaf swyddogol gan arlywydd Ffrainc ar wlad ers 1996. Ar ddechrau'r ymweliad, arwyddwyd erthygl gan y 2 arlywydd yn Le Monde a'r Washington Post yn datgan cydweithrediad rhyngwladol ffurfiol rhwng y 2 wlad. Ymysg y pynciau trafod rhwng Hollande a'r arlywydd Obama yn ystod yr ymweliad oedd cydweithrediad economaidd, ynni niwclear, diogelwch yn Affrica a dinistrio arfau cemegol yn Syria. Ond roedd bwlch amlwg o fewn y rhestr hon, sef y clustfeinio cyfrinachol o eiddo'r CIA a'r sgyrsiau ffôn Ffrainc. Fe ddaeth hyn i'r amlwg ym mis Hydref, ac ers hynny mae'r arferiad yn destun tensiwn rhwng y 2 wlad. Nododd erthygl yn Le Monde bod gan arlywydd Ffrainc gyfrifoldeb hanfodol i godi'r mater, a barn y papur hwn oedd bod hi'n debygol i'r 2 drafod y pwnc, ond mae'n sgyrsiau preifat yn unig. Dros fawr ddim gobeith ar hyn o bryd y gwelir cytundeb arwyddocaol rhwng Ffrainc ac America ar y pwnc hwn. Ond, bod yr ysbïo yn achosi problemau difrifol yn y berthynas rhwng y 2 wlad, ceir sawl enghraifft o gydweithredu rhwng Ffrainc a'r Unol Daleithiau, enghraifft trafod ar y cyd ynghylch Iran, yr Wcrain a'r sefyllfa yn gyffredinol yn Asia. Yn ôl Le Monde, mae cydweithio'r fath yn fater o raid yn wyneb realiti gwleidyddiaeth byd-eang. Y sefyllfa sydd ohoni felly yw bod America a Ffrainc yn cydweithio ar faterion megis Mali, China, Asia, India, Pakistan ac ynni niwclear yn Iran, ac eto yn parhau i ysbïo ar ei gilydd fel petaint yn elynio i'w gilydd. Canolbwynt yr ail ddiwrnod oedd ymweliad Hollande a Silicon Valley, y tro cyntaf i'r arlywydd Ffrainc fynd yno, ers ymweliad François Mitterrand ym 1994. Roedd hyn hefyd yn codi cwestiynau anodd rhwng y 2 wlad ynghylch cwmnïau'r byd digidol megis Google, Amazon a Facebook, a'r lefel uchel o elw sy'n llifo i'w coffrau. Dim ond canran bychan iawn o'i helw yn Ffrainc mae'r cwmnïau hyn yn ei ddatgan i'r adran drethu. Fel canlyniad, maent yn talu llawer llai o dreth nag y dylent. Ceir sôn gan Le Monde am y daw cwmni Netflix i Ffrainc yn fuan. Os digwydd hyn, a fydd y wefan fideo hon yn ariannu cyhoeddiadau Ffrengig, neu a fydd y cwmni yn mynd o'i chwmpas i mewn gwlad gyfagos, megis Iwerddon fel y digwyddodd gyda Amazon er enghraifft. Hynny yw mwyn osgoi talu trethu. Y mae Le Monde a Le Figaro ill 2 yn tanlinellu pwysigrwydd y we hefyd o ran datblygu a chefnogi diwylliant Ffrainc, ac maent yn tynnu sylw at y problemau a gafwyd rhwng Ffrainc a'r cwmnïau Americanaidd yn y maes hwn yn ddiweddar. Er enghraifft, nodir yn Le Figaro y cafwyd anghytgod rhwng Google a'r wasg Ffrengig, wrth i'r wasg gyhuddo Google o falirio cynnwys ei herthyglau. Yn y pen draw fe arwyddwyd cytundeb ar ddechrau'r mis rhwng pennaeth Google a Hollande. Cafwyd beirniadaeth hefyd ar gamddefnydd Google o wybodaeth breifat defnyddwyr. Ni thrafodwyd y problemau hyn ddydd Mercher.
Yn ôl cyhoeddiad gan Fleur Pellerin, y gweinidog a chyfrifoldeb dros yr economi ddigidol, nid fel arolygwr treth roedd Hollande yn ymweld â Silicon Valley. Yn gyffredinol, mae'r ddau bapur, Le Figaro a Le Monde, yn gytun y bu ymweliad Hollande yn llwyddiant ar y cyfan. Awgrymir gan Le Monde mae un rheswm tu ôl i hyn yw bod y berthynas rhwng America a Ffrainc yn llawer haws pan fod sosialydd mewn grym yn Ffrainc. Mae'r ddau bapur yn sicr yn tanlinellu awyrgylch gynnes a chroesawgar yr ymweliad. Serch hynny, gorffen y ddau ar nodyn llai positif trwy sôn am y pynciau mwyaf ffletwydd nas trafodwyd, fel y noda Le Figaro, bod yr haul yn gwenu gadawyd sawl cysgod. Stori arall oedd yn hawlio sylw bob papur yr wythnos hon oedd ymddwyswyddiad pennaeth papur newydd Libération, papur dyddiol adain chwith. Bu Nicolas Demorand yn bennaeth ar y papur ers mis Mawrth 2011. Ers hynny, gweithygu wnaeth ei berthynas ar papur nes iddo dderbyn pleidlais o ddiffyg hyder yn ei erbyn, a phedair ohonynt. Daeth pethau i ben ddydd Gwener y 7 o Chwefror, diwrnod o streicio yn y Libération, wrth i erthygl a srifynnwyd gan Demorand gael ei gwrthod. Noda Demorand ei gyfweliad gyda Le Monde bod Libération bellach yn mynd trwy gyfnod o argyfwng. Ei obaith yw y bydd ei ymadawiad yn arwain at ryw fath o gytundeb rhwng yr olygyddiaeth a'r cyfrandalwyr. Mae'r papur mewn trafferth ariannol dirfawr, a chafwyd cwymp enfawr yn ei lefelau gwerthiant. Cafwyd trafferthion a gwrthwynebiad hefyd wrth i Demorand geisio sefydlu platfform digidol i'r papur. Bod diffyg cyllid yn broblem enbyd i'r Libération, nodir yn Le Figaro bod y cyfrandalwyr sydd yn berchen ar 53% o'r cwmni yn gwrthod ail ariannu'r papur nes bod prosiect hyfyw a realistig yn cael ei gynnig i'w gynnal. I gloi, diddorol yw nodi'n fyr bresenoldeb neu absenoldeb straeon ar Brydain. Nododd nifer o bapurau drafferthion a choswyd gan y llefogydd, ac roedd Le Monde yn feirniadol o ymateb y llywodraeth. Cafwyd 2 adroddiad yn olynol yn Le Monde hefyd ynglŷn â datganiad George Osborne na fyddai gweddill Prydain yn cytuno i undeb cyllidol gyda'r Alban, pe bai'r Alban yn dod yn annibynnol. Rydw i bellach yn byw ac yn gweithio yn yr Alban, a diddorol yw darllen y gweddau tu allan i Brydain tuag at y referendwm. Mae Le Monde yn amlwg o blaid annibyniaeth. Teitl un erthygl, enghraifft, yw Llundain yn bygwyth rhwyg gyllidol gyda'r Alban. Bod yr erthyglau yn y papur hwn yn nodi trafferthion posibl undeb gyllidol, pwysleisir y diffyg cysondeb yn ymateb Llundain. Areth David Cameron wythnos diwetha yn ymbil ar yr Alban i aros. Yna, cyhoeddiad mwy negyddol yr wythnos hon gan George Osborne. Mae'n ddadlennol mae Nicholas Sturgeon a ddyfynir yn yr erthyglau, a nodir hefyd codiad yng nghanran y bleidlais o blaid annibyniaeth. Ceir lluniau lliwgar hefyd o'r soltau ac unigolion wedi'u peintio'n wyn a glas. Nid oes unrhyw sôn am y stori o fewn Le Figaro.